كن ذاكرا لله في كل حالة، لكننا من جهلنا قل ذكرنا، كما قل منا لله التعبد. Берриге хастам бу Ӏаламаш кхиош, кхобуш волчу АллахӀан, Ша къинхетаме а къинхетам беш волчу, Ша къематдийнан Эла волчу. Ас тоьшалла до, кхин Дела ца хиларца Шена Ӏибадат дан хьакъ волуш Ша АллахӀ воцург. Цхьаъ ву и АллахӀ, Шеца накъост воцуш, даиман паччахь верг ву Иза, билггал даиман дийна волуш, Ша цкъа а дӀавер воцуш верг ву Иза. Ша кхоьллина долчу халкъийн сипатех къаьстина верг ву Иза. Иштта ас тоьшалла до, баккъалла а Мухьаммад АллахӀан лай а, Цуьнан элча хиларца. Мухьаммад, Делера къинхетам, маршалла хуьлда цунна, йинчу ваӀдица бакъ а волуш, тешаме а волуш, Дала кхоьллинчу дерриге а хӀуманах къинхетам беш ваийтина волуш волчу. Далла тӀебоьду некъ лоьхучарна нийса некъ гойтуш ву иза, хьалха дӀабаханчеран а, тӀаьхьа тӀебогӀучеран а эла ву иза, пайхамарийн имам а, элчанийн мухӀар а, тӀаьххьара элча ву иза. Вайн эла Мухьаммад, Делера къинхетам, маршалла хуьлда цунна, Делан лай а, Цуьнан элча а, Цо хаьржина, Цунна тӀех дукха везаш а, Ша кхоьллинчу халкъаш юккъехь уггаре диканиг ву иза. Вайн элчано, Делера салават-маршалла хуьлда цунна, вайга схьакхачийна АллахӀера Къуръан. Иштта шена тӀедиллина аманат схьакхачийна цо, умматан хьехар дина цо. АллахӀа вайн элчанах бахьана дина дӀаайбина вайна тӀера сингаттам а, бала а, хало а. Вайн элчано вайна битина сирла, цӀена, нийса некъ, ша хӀаллакьхилларг бен оцу некъа тӀера галвер воцуш. АллахӀа шен нур делла некъ атта бина цунна. Мухьаммада, Делера къинхетам, маршалла хуьлда цунна, къиношна гечдина АллахӀа. Нахана юккъехь вайн элчан, Делера къинхетам, маршалла хуьлда цунна, сий айдина даржийна АллахӀа. Вайн элчан, Делера къинхетам а, маршалла а хуьлда цунна, дуьхьал ваьлларг сийсазвина, дакъаза ваьккхина сийлахьчу АллахӀа. Вайн Дала вайна фарз дина тӀедиллина вайн элчан, Делера къинхетам, маршалла хуьлда цунна, муьтӀахь хилар, и везар, цуьнан хьакъаш дӀадалар. Массо а ялсамане боьду некъ дӀакъевлина АллахӀа вайн элчан, Делера къинхетам, маршалла хуьлда цунна, некъ боцург. Ялсамане некъ йоьллур яц цхьанне а вайн элчан, Делера къинхетам, маршалла хуьлда цунна, некъа тӀехь хиллачунна а бен. Ялсамане гӀур вац цхьа а вайн элчан, Делера къинхетам, маршалла хуьлда цунна, байракх бухахь бен. Вайн элча, Делера къинхетам, маршалла хуьлда цунна, вогӀур ву ялсамане неӀаре. НеӀ схьаяьлла, эр ду цо, тӀаккха ялсамане ларъеш долчу маликаша эр ду: шайна АллахӀа омра дина, хьол хьалха цхьанне хӀара неӀ ма яьлла аьлла. Делера салават а, маршалла а хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, цуьнан асхьабашна а, къематде кхаччалц цуьнан некъа тӀехь болчарна а, цуьнан кхетаман лор тӀехь болчарна а, иштта берриге а АллахӀ бахкийтина болчу пайхамаршна а. Цул тӀаьхьа, хӀай суна дукха дезаш долу вежарий, йижарий, хӀора шарахь Дала диканехь совдохийла шу. Дала диканехь совдохийла шу хӀокху мархийн баттаца. Иштта АллахӀа вайна деллачу беркатечу совгӀаташца. Вайх Шен къинхетам бина вайна делла Цо и совгӀаташ. ХӀокху баттахь схьайоьллу ялсаманин неӀарш, дӀакъовлу жоьжахатин неӀарш, буржалш туху шайтӀанашна а, иштта Далла дуьхьал девллачу жинашна а. ХӀокху беркатечу деношкахь вай цхьаьна хир ду, вовшашца зӀе латтор ю вай, дӀадаханчу шарахь вай дийцинарг дага а доуьйтуш, сийлахь волчу, лераме Ӏарш-Да волчу АллахӀе доьху вай, Ша реза волчу агӀор тӀехь хӀара ниӀматаш даиманна а вайгахь латтадар а, иштта вайн ницкъ кхачийтар а, мархийн бутт кхаба а, ламазаш да а. ДӀадаханчу шарахь вай дуьйцуш дерг дара вайн элчано, Делера къинхетам, маршалла хуьлда цунна, деш долчу доӀанех лаьцна. Амма хӀокху деношкахь вай къамел хир ду зикрах лаьцна, Дела хьехаварх лаьцна, вайн элчано, Делера къинхетам, маршалла хуьлда цунна, деш хиллачу зикрах лаьцна. Зикраний, доӀанашний юккъахь цхьатералла, цхьаьна догӀуш хилар ду. Вай зикр дечу хенахь вайн элчано, Делера къинхетам, маршалла хуьлда цунна, гайтинчу некъа тӀехь до вай иза. Иштта доӀанаш дечу хенахь а вайн элчан, Делера къинхетам, маршалла хуьлда цунна, ларах дӀадоьлху вай. Цо ма-дарра до вай доӀанаш а, вай лоху доӀанаш дарехь вайн Дела а, цул тӀаьхьа вайн элча а, Делера къинхетам, маршалла хуьлда цунна, реза хир волу некъ. ХӀунда аьлча Адам-пайхамар, Делера маршалла хуьлда цунна, къематде кхаччалц хир долчу берийн эла ву. Иштта вайн элча, Делера къинхетам, маршалла хуьлда цунна, зикар деш болчу нехан эла ву. Вайн элчано, Делера къинхетам, маршалла хуьлда цунна, сайн дел, ненал дукха веза суна иза. Даиманна массо а хьолехь деш хилла зикар. Ма чӀогӀа хьашт ду-кх вай хӀокху беркатечу деношкахь а, буьйсанашкахь а, вайн элчано, Делера къинхетам, маршалла хуьлда цунна, цо санна зикар даре. Иштта массочу хьолехь а, хенахь а, вайн везаш волчу элчан Мухьаммад, Делера къинхетам, маршалла хуьлда цунна, ларах дӀадахар а. Зикр бохург хӀун ду? Ӏаьрбойн маттахь зикр бохуш дешан дуьхьал долу маьӀна тидам боцуш, тергам боцуш хилар ду, я дицдалар ду. Муьлхха а адам цхьа шена оьшуш долу хӀума дагахь долуш хуьлу, я оцу хӀуманна гӀопал хилла тидам боцуш дицделла хуьлу. ХӀинца вайна хии зикр бохуш дешан матта тӀехь долу маьӀна. И маьӀна хӀума дагахь хилар, дагадар ду. Вайна ма-хаъара, хӀума дицдалар бохург, хӀума дагадар, тидаме хилар, тӀалам боцуш хилар бохуш дешнийн бӀостанехьа маьӀна долуш ду. Къуръан чохь «зикра» бохург иза дуккха зикар дар бохург ду. Вай сийлахь волчу АллахӀа Къуръан чохь боху: «Ахь царна дагадаийта АллахӀан аяташ, нагахь санна царна оцу дагадаийтарх пайда хуьлуш балахь». Вукху аятехь боху АллахӀ Дала: «Декъал хилла, толаме хилла шен са, дог цӀандинарг ширкаллех а, зуламах а, вочу амалех а, иштта Дела хьехор, дагаваийтар сипат шеца хилларг а, ламаз динарг а». Бусулба стаг даиманна сутара хила веза АллахӀ дагаваийтар тӀехь, и хьехор тӀехь. ХӀокху меттехь суна лууш дерг дац зикр бохуш дешан доцца маьӀна. Зикр бохуш дешан доцца маьӀна хӀун ду аьлча, маттаца зикар дар я маттаций, дагаций цхьаьний зикар дар. Маттаца ала а олуш, дагаца ойла а еш. Амма суна лууш дерг зикр бохуш дешан шуьйра доккха маьӀна ду. Оцу дешан шуьйра доккха маьӀна хӀун ду аьлча, даиман дерриге шен дахарехь бусулба стаг Дала бохург деш хилар ду, Далла дечу Ӏибадатца, ийманца хилар ду, цкъа а оцу Ӏибадат юкъара дӀа ца валар ду, и тергам боцуш ца дитар ду, АллахӀ цхьаъ вар, и вовзар ду. Хьоме бусулба нах, вайна тӀехь декхар ду АллахӀ хьехо, и виц ца ван. Иштта вайна тӀехь декхар ду шеца накъост воцучу АллахӀан Ӏибадат дар, цуьнца накъост ца лацар, ширкалла ца дар. Вайна тӀехь декхар ду даиманна вай дегнаш шаьш кхоьллинчу АллахӀах хоттаделла хилийтар, вай массо а хенахь АллахӀаца хилар, цунна Ӏибадат деш, и хьехош. ХӀунда аьлча вай Делан лайш ду, вайна Дала тӀедиллина ша хьехор, шена Ӏибадат дар. Нагахь санна адам ша дуьнен чу долчу дуьйна шеца хӀума дицдалар сипат долуш делахь, вайна ма-хаъара, адам кхуллучу дуьйна хӀума дицлуш хилар сипат цуьнца долуш ду. Вайн Дала Къуръан чохь аларе терра Адам-пайхамарх лаьцна, Делера маршалла хуьлда цунна: «Оха баккъалла а цул хьалха весет дира, омар дира Адамна, иза цо кхочушдира, амма цул тӀаьхьа цунна дицделира иза, тхуна ца карийра Адам и весет, омар кхочушдарехь собаре». Иштта Адам-берийн а, цуьнан тӀаьхьенийн а белхех ду хӀума дицлуш хилар, уьш гӀопал хуьлуш хилар. Цундела сан къамел хир ду шуьца хӀокху беркатечу баттахь АллахӀ хьахорх лаьцна, вайна иза виц ца валийтархьама, вай гӀопал ца хилийтархьама. Вайн къамел хир ду зикранах лаьцна, даиманна вай сема хилийтархьама, вай кхоьллинчу Делах вай хоттаделла хилийтархьама, цуьнан йоле вай дог дахийтархьама, цуьнан Ӏазапах вай лардалийтархьама. Вайна дагаяийта АллахӀан ял, иштта вайна дагадаийта цуьнан Ӏазап. Вай ваьшна дагайоуьйту Делера ял, и ял езаш, цуьнга сатуьйсуш, иштта вай дагадоуьйту Делера хуьлуш долу Ӏазап, цунах кхоьруш, Далла муьтӀахь а долуш. Вай хьалха ма-аллара, адам ша дуьнен чу долчу дуьйна шеца хӀума дицдалар сипат долуш ду, иштта хӀуманна гӀопал хуьлуш ду, АллахӀа шех къинхетам бина воцург, АллахӀа оцу хӀуманах ларвина воцург. Вай АллахӀе доьху вайна товфикъ далар а, нисдар а, иштта вай доьху цуьнга вай лардар тиларх а, галдовларх а, ша АллахӀаца хоттавелларг ву-кх баккъалла а АллахӀ нийсачу новкъа тӀехь нисвинарг. Баккъалла а вайна лекха хилла волчу АллахӀа дуьххьарлера хӀара хьехам, дарс делла, и дуьххьарлера дарс ялсамани чохь дара. Къуръан аятехь деана: «Оха баккъалла а цул хьалха весет дира, омар дира Адамна, иза цо кхочушдира, амма цул тӀаьхьа цунна дицделира иза, тхуна ца карийра Адам и весет, омар кхочушдарехь собаре». И хӀун весет, омар ду? Шуна ма-хаъара, лекха хилла волчу АллахӀа шен куьйгаца кхоьллина Адам-пайхамар, Делера маршалла хуьлда цунна. Цунна массо а хӀуманийн цӀераш Ӏамийна, сийлахьчу АллахӀа, цунна сужуд дайтина сийлахьчу АллахӀа дерриге маликашка, иштта ялсамани чохь Ӏар-дахар а делла цунна, сийлахьчу АллахӀа омар дина цуьнга шена муьтӀахь хила аьлла. Иштта шена Ӏасалла ма е аьлла омар дина цуьнга. Оцу меттехь сийлахьчу АллахӀа зийна Адам-пайхамар, Делера маршалла хуьлда цунна, шена муьтӀахь ву я вац хьожуш. Сийлахьчу АллахӀа цаьршинга, Адамега, Хьавага, ялсамани чохь аьлла: «Ас шимма даьа оцу ялсамани чуьра алссам шаьш шина тайнарг, шаьш шина деза рицкъ, амма шу шиъ герга ма гӀойла хӀокху диттан». Хьоме бусулба нах, схьадуьйла, ладогӀа вай хӀокху дийцаре, вай доьшур ду сурат ТӀохӀа чуьра хӀара аяташ. Оха баккъалла а цул хьалха весет дира, омар дира Адамна, иза цо кхочушдира. Амма цул тӀаьхьа цунна дицделира иза, тхуна ца карийра Адам и весет-омар кхочушдарехь собаре. Оха элира, омар дира маликашна Адамна сужуд де аьлла, дерриге маликаша сужуд дира Адамна цхьа иблис доцучо. Оха элира: «ХӀай Адам, хӀара иблис хьан а, хьан хӀусамнена а мостагӀа ду хьуна, шаьш шиъ хӀокхуьнга ялсамани чуьра ара ма доккхуьйтийла ас шимма, дакъаза дер ду шу шиъ. Баккъалла хьуна, я Адам, мацвалар а, бедар йоцуш висар а хир дац хӀокху чохь, ялсамани чохь. Иштта хьаглур вац хьо, малхо вагор вац хьо хӀокху чохь». ТӀаккха шайтӀано цунна вониг хьехира, дагатесира цунна. АллахӀ хьехош болчеран бала, сингаттам хӀун бу шайтӀано царна вониг дагатийсар? КхидӀа оцу аяташкахь АллахӀа боху: «ШайтӀано вониг хьехира, дагатесира Адамна, цо элира: „ХӀай Адам, ас хьуна гайтий цхьа дитт, нагахь санна ахь цу тӀера стом кхаллахь, хьо цкъа а лийр воцуш, иштта хьан паччахьалла даиманна хир долуш долу“». ТӀаккха цаьршимма Адамс, Хьавас оцу дитта тӀера стом кхаьллира. ТӀаккха цаьршинна Ӏоврат бехке меттигаш гучуевлира. ТӀаккха и шиъ сихонца шаьшшинна Ӏоврат дӀакъовла доладелира ялсамани чу диттина гӀенашца. Адам Ӏеса хилира ша кхоьллинчу АллахӀан. Адам тилийра харжамех, амма Адам шена гечдар дийхира. Цул тӀаьхьа сийлахь волчу АллахӀа хаьржира иза, цунах пайхамар вира, АллахӀа къобалдира Адам шена гечде аьлла дина дехар. Иштта иза нийсачу новкъа тӀе а нисвира. ХӀара ду Адам-пайхамарх долу тешаме дийцар. Вай ваьшна дуккха а хӀума Ӏамадо цунах, пайда а оьцу оцу дийцарх. Цундела оцу дийцарх хьехам хилла Адам-пайхамарна а, иштта вайн массарна а. Цул тӀаьхьа сийлахь волчу АллахӀа аьлла, АллахӀа элира омар деш цаьршинга: «Шу дерришше латта тӀе охьадисса, шу вовшийн мостагӀий ду». АллахӀера муьлххачу хенахь нийса некъ бахьаш жайна доссахь, оцу некъан тӀаьхьаваьзнарг цкъа а тиллур вац, дакъаза вер вац, амма оцу жайнина дуьхьал ваьллачун дахар декъаза готта баланехь хир ду. Иштта къематдийнахь оха валор ву иза бӀаьрзе а волуш. Цо эр ду: «ХӀай сан Дела, со бӀаьрзе волуш хӀунда валий ахь? Со дуьнен чохь волуш хенахь бӀаьрса долуш ма вара». АллахӀа эр ду-кх цуьнга: «Иштта тхан аяташ а даьхкира хьуна, ахь уьш дицдира. Иштта тахана къематдийнахь хьо а вицвийр ву, Ӏазапехь вуьтур ву». Хьоме бусулба нах, вайн тӀехь декхар ду АллахӀ дагахь латтор, дагаваийтар, и виц ца вар, гӀопал ца хилар. ХӀокху вай дечу къамеле тӀаьхье хир ю хӀора дийнахь мархий бутт чекхбаллалц. Сийлахь волчу, лераме Ӏарш да волчу АллахӀе доьху вай, вай дегнаш дузар ша везарца а, шех кхерарца а, шега дог дахарца а. ХӀокху дашаца АллахӀе гечдар доьхуш сайна а, шуна а дерзадо ас сайн къамел. АллахӀера къинхетам а, маршалла а хила вай элчанна а, цуьнан доьзална а, цуьнан асхьабашна а. АллахӀа диканца бекхам бойла шуна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.